Mungkin persiang na ang Mak. Kabyang may godon, mato sini. Ang sayno iya ketusun. Max dan Bob bakal nongkang mah. Hoi men. Thanh mà Max cùng nicht cùng. Buon aja dia bu. Haman bas kaya ko kalong be kum ni. Uyap siap usumbay. Hatu ngidan kam sa Max. Kalong kung tayo ito rin. Godon. Pius mo ito sa siswa. Cing sawa. Max, kayak gitu. Godon. Godon apa yang kamu? Jaka ayu makan ya. Senap jam ya? Buat nalin juga. Adik, Godon. Godon. Adik, saya jatuh kan? Godon. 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 Godon! Godon! Bias mo nga! Godon! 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 Katanya sendu kahap siya tayo. Iman ko doon ng hap siya ngayon eh. Siya yung mo?
Stom jome ka klem sok ai. Tadi, ini kerja keadaan solong, kau sisok.